Vawizan Pathienin hun ṭha tak el a mi pek a, hun ṭha mi petu ei Pa Pathien kuoma a hmasa takin lawmthu ei hril a nih. Chun hi vawizan ditsakna pekin ka um a, kohranhai laia Pathien thu hril rawngbawlna ditsakna pekin ka um a, hun ṭha mi petu, mi ruottu ei hotuhai chunga lawmthu ka hril a nih. Tulai ei khawvel ei hriet seng a, hripui leiin ei nun dan pangngai nasa takin a danglam a, inkhawm thei loin ei um a, amiruokchu biekina ni dang angin inkhawm thei naw inla khawm, internet fe thlenga Pathien thu hril rawngbawlna ei sunzawm pei thei hi a ropuiin a hlu a. Khawvel thiemna kohranhai khawmin ei hmang ṭangkai pei hi lawm a um tak zet a nih. Khawvel inchukna school, khawpui school hai lem hna, online fe thlengin Krista khawvel hnetu ti thupuia hmangin Pathien thu ei ngaithlak ding a nih. Ei innghatna ding Pathien thu Bible Johan bung 16 chang 33. Chanchin Ṭha Johan ziek bung 16 chang 33. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Hieng thu hi in kuoma ka hril ta hi, keimaa in thlamuongna dingin. Khawvela hin rinumin in um hlak. Nisienlakhawm thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka hne tah, a ta. Tiem nawn ei tih. Hieng thu hi in kuoma ka hril ta hi, keimaa in thlamuongna dingin. Khawvela hin rinumin in um hlak. Nisienlakhawm thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka hne tah, a ta. Chun Johan lekhathawn thawn khatna, Johan lekhathawn thawn khatna bung 5, chang 4 le chang 5 tiemin ngaithla ngei ei tih. Johan lekhathawn thawn khatna bung 5 chang 4. Pathien i nei taphawt chun khawvel a hne pei si a. Hi hi khawvel hnea ngamna chu a nih, ei ringna hi. Isu hi Pathien Naupa a nih ti ringtu chau naw chu tuin am khawvel a hne hlak a? Tiem nawn ei tih. Pathien i nei taphawt chun khawvel an hne pei si a. Hi hi khawvel hnea ngamna chu a nih, ei ringna hi. Isu hi Pathien Naupa a nih ti ringtu chau naw chun tuin am khawvel a hne hlak a? Hi hi Pathien thu a nih. A thu tak ei tiem ei renga ta dingin Pathienin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaiin, kun ei ta, pastoral prayer ei nei ding a nih. Zangaina sip mi hmangaitu Pa Pathien, Pathien ring ropui le inzaum, ropuina, lalna, thuneina hai po po i ta niang rimin kan inhlan che a, kan lawmthu le inpakna i kuom hung tlung raw se. Nangman, misuol kan ni angin i mi thungrul naw a, lunginsietnain kan chunga ro mi la rel pek a. Hun ṭha hun lawmum i mi la hmutir nawk leiin i kuoma lawmthu kan hril che a. Kohranhai khawm i thua rawngbawl thei dinga remchang i mi la ruot pek pek leiin i kuoma lawmthu kan hril che a nih Pa. Misuol kan ni lai khawmin i mi hmangai a. Tirko Paula chun Rom mihai kuoma Pathienin a mi hmangaina sukchiengna chu misuolhai ei la ni laia Krista eini aia thina khan a nih a ti a. Misuol kan ni lai khawmin Krista sandamtu i mi pek a. I mi hmangaina i mi sukchiengna chu misuol kan ni laia Lalpa Isu Krista kan ta dinga a lo thi tahna kha a nih. Lawmthu kan hril che a, ropuina chawimawina hai kan inhlan che a nih. Khawvel buoi tak kara i chanchin ṭha hrila rawngbawl theina hun i mi la pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Khawvel buoinain, lungngaina, mangangnain a mi tuom a, hripuiin kan nun dan i mi chawk buoi a, vawizan hin a bik takin Pa, kan kohran, khawvel pumpui, kan kohran el ni ro, khawvel pumpuia hripui tuor lungngaihai ta dingin kan ṭawngṭai a. Hospital-a sinthawtu, doctor hai dam, nurse hai dam, medical staff hai, technician hai, ral hmuna um, anni khawm mihriem an nih, thi ṭi ve tho an nih, hripuiin voi ṭi ve tho an nih. Amiruokchu an sin ṭulna lei le damnawhai san dinga pen suokhai ta dingin kan ṭawngṭai a. Nangman umpui la, thlamuon la, sukhrat la. An damna, an damnaw enkawlna, an rawngbawlna malsawm dingin kan ngen che a. Damnawhai ta dinga thlamuongna, hmangruoa hmang la, sukdamtu kut in ni tir dingin kan ngen che a nih. Pa Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, anni khawm hri le hrai laka veng la, misuol kut khawm tuor thei kan nih, kan chengna India ram chu ram mawl tak kan nih. Doctor hai sinthaw, kut lo thlak khum hai dam um thei a nih. Chuong lakhai khawm chun hum dingin kan ngen che a. Hi natna invoi leia rongbawltuhai, sinthawtuhai po po nangman an sinthawna malsawm dingin kan ngen che a nih. Hi hripui invoi leia Pa, sinthaw zawm thei ta lo, harsa tak tak, sung insam vang vang khawm um kan ta, sung insam khawm kan lo um el thei ta, chuonghai ta ding khawm chun kan ṭawngṭai a. Pa, nangman i van tukverhai hawngin an mamaw le an ṭulhai pe dingin kan ngen che a nih. Khawvel roreltu, kan ram roreltuhai ta ding khawmin kan ṭawngṭai a. Nangman varnain inthuom la. Hieng hun harsat hun, hun khir huna hin thiem taka, ṭha taka rorel thei dingin chungtienga inthoka i varnain inthuom dingin kan ngen che a nih. Khawvel mi thiem scientist hai hi natna damdawi zawnga bei mekhai ta ding khawmin kan ṭawngṭai a, nangman varna pein, nangma remti zawng a ni chun kan ngen a Pa, hi natna hi a damdawi hmusuok a ni vat theina dingin, kan ngen a, i hma bula kan ṭawngṭaina mi ngaithla pek dingin kan ngen che a nih. Vawizan hi online fe thlenga kan thuhril rongbawlna kan inkhawm hi nangman mal mi sawm pek la. Krista hi khawvel hnetu a nih, thina hnetu a nih, ama hi innghatna tlak a nih, lunginzing laia ṭhangpui vartu hnai zing a nih, ti hi keini lai mi puong pek dingin kan hni che a nih. Kan hninahai mi ngaithla pekin mi pawm pek la, a tawp taka ruok chu nangma thu thu ni dingin, chuonghai chu mi hmangaia mi intlantu, kan thi aia thia tho nawk ta Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Thuhriltu bung 3 ei en chun, van khup hnuoia thil tinreng ta dingin hun a um a, thil tinreng ta dingin hun bi um a nih, a ti a nih. Pieng hun a um a, thi hun a um a, phun hun a um a, phun sahai phawi dawk hun a um a, sukhlum hun le sukdam hun a um a, ṭhiek hun le bawl hun a um a, ṭap hun le innui hun a um a, sun hun le lam hun a um a, ti hi. Hi hi Pathien thuchah ka hril ding lai hin ka lungrila an lang a, ka tiem, ka tiem a. Thuhriltu a lo hril hi a van dik de aw ka ti thar a. Van khup hnuoia thil tinreng ta dingin hun bi um a nih. Van khup hnuoia iengkim ta dingin hun bi um a nih. Pieng hun a um a, an dik a, thi hun a um a. Phun hun a um a, phun sahai phawi hun a um a. Annawleh bawl hun a um a, ṭhiek hun a um a, ṭap hun a um a, lam hun a um a nih. Tuta ei khawvel pal mek hi chu lam hun chu niin an lang naw nih. Ei en a khawvel lien lem, Wimbledon, lawn tennis inhnikhai chun hre ngei ti ka ring. Indopui pahni laia inthoka, indopui pahni laia an ṭhul kha, tukum hin an ṭhul nawk chau a nih. Khawvela lawn tennis inelna hmingthang tak, indopui pahni laia Second World War laia an ṭhul kha, tuta hripui lei hin an ṭhul nawk chau a nih. Football pet inhnikhai chun ei hriet ka ring, English Premier League khawm an suktawp hri a nih. India, ei ram khawm hi cricket inhnikna Indian Premier League cricket ei nei a. Khawm chu BCCI, India cricket tienga thuneitu takhaiin, ṭhul a ni ding thu, postpone a ni ding thu an hril a nih. Chuleiin ei hun hmang mek hi chu, ei Pathien thu ei en a, lam hun amanih, innui dup dup hun amanih, lawmna siem dup dup hun chu ni naw chieng takin ei hriet a nih, hmu theina um a nih. Ei pi le puhai khan kum hi inchik dan an lo nei a, arasi tlak kum an ti dam a um a, mautam kum an ti dam a um a, thingin tam kum an ti dam a um a. Tukum chu ei pi le puhai anga tukum hi ei inchik ding ni sien chu hri inleng kum amanih, hriin a mi rip grap kum amanih ei ti el thei a nih. Hri inleng kum chu ni tak meu a nih. Thla nga liem ta vel khan hi hri hi an ṭan a, ei hriet seng news chanchinbu tiem zing zing hai ei nih. Wuhan khawpuia, China-a, Hubei biel, Wuhan khawpuia November, December bawr vel khan hi natna hi hriet suok ṭan a ni a, man suok ṭan a ni a. Thla nga khawm la tling loin khawvel pumpui deuthaw a mi kai zap an ta. An darsar an tah. Chuleiin hi hri hin khawvel chu a fang suok a nih. Khawvela hin tuhin rambung 195 ei um an ti a. 195 lai chun, Vatican le Palestina khu tiem sain, chu tiem sa lo chun 193. Khawvel rambung hrang hrang 195 hai lai hin tuta corona hripui ei ti hin khawvel rambung 185 hai laia, an voi an um an tah. Tam ta em em, 10 chau, rambung 10 chau, hi natna invoi lona ram a um an ta chu, an darsar em em. Hi rambung 10 an ti hai khawm hi, North Korea dam an ti a. Asia chu, Asia khawmuolpuia chun hi rambung pathum chau hi hripui invoi lo rambung hin um an inti a. North Korea an ta ring thei an ni ding am ei hriet nawh. Anni khi communist ram an na, thutak le tina mi khel chawk pawl poi ti lo an na, chun Tajikistan le Uzbekistan, Central Asia laia mi hai an na. Chun Africa rama rambung pahni, Lesotho an ti hai. Chun khu taka Pacific thlirkara, thlirkar chite te Samoa Island an ti hai, Tuvalu an ti hai, Solomon Island an ti hai, rambung chite te hai an voi lo an la um a, ti chau a nih. Chu naw chu khawvel lien lem po po, khawvel rambung po po deu thaw a fang suok an tah. Khawvela hin mi tluklehdingawn sari bawr ei um a, chuong laia maktaduai 2 le point 2 vel chu an voi tiin hriet a ni a. Inkieng zai hlak a la rel nawh. Eini ei chengna ram India khawm January ni 30 khan pakhat ei man dawk a, hi natna invoi. Ei pung pei, ei pung pei, ei pung pei, kiem tieng nekin ei pung pei, ei pung pei. Inthina zawnga ei hril ni loin, thudik. Tulai ei khawvel ngirhmun ei hril nuomna lei am a nih. Tu lem hin chu sing ei chuong ta. India khawm 60,000 ei ni ta. Vawizan tieng chen khan ka zuk en a. India invoi khawm 60,000 ei chuong ta. Ei pung pei, a thi khawm 500 ei chuong ve ta. Chuleiin hlim hun khawm chu ni naw, tu hi lawmna hun khawm chu ni naw. Hripuiin a mi tuom, hripui inleng lai. Hun khir tak, hun mangang thlak tak. Ki khata ngai lem chun hun ṭium tak, hun harsa tak ei la tawng ngai lo huna um ei nih. Ti hi ei hun tawng mek, ei hriet seng de khawmin, ieng huna um am ei na, ieng ang ngirhmuna um am ei na ti hi mihriem Pathienin thluk ngaituona thluk a mi pek chu inngaituo hlak chu ei thaw ding reng a na. Hi taka thuhriltuin a hril ang hin pieng hun a um a, thi hun a um a, phun hun a um a, phun sai phawi hun a um a, ṭhiek hun a um a, bawl hun a um a ti ang elin, hripui inleng hun, hun khir tak, hun harsa, ei la tawng ngai lo huna ei um chu ni. Chun hi hun hi ei en hin, tuta ei hun tawng mek ei en hin, ka lungrila inlang dan chun, mihriem Pathienin a angpuia siem hi ei ropui a, Pathienin varna chungchuong a mi inthuom a na, a thilsiemhai ramsa le ransa, chungleng vatehai chunga thuneitu dinga mi siem a nih. Varna khawm insang bik taka mi pek a, ei var a nih, ei ropui a. Amiruokchu mihriemhai Pathien angpuia siem ei ni, ropui ruol ruolin, ei thiem ruol ruolin, iengma lo ei nih. Iengkhawm ni lo ei nih. Pathien hmabula chu iengkhawm ni lo ei nih. Insuong ding ni lo ei nih ti hi a mi sukchieng pek niin ka hmu a nih. Kei khawm khawvel varna hi kan hnik a. Mihriem, mithiemhai hi var ka ti ve thei a. Ka ngaituo el chau ni loin ka tiem hlak a nih. America rama mithiem, van boruok tienga mithiem NASA an tihai chanchin dam khu ka tiem a. Sikei sena dam, satellite ei ti an kap kai, an kap kai an ta na. India khawm khawvela ram pasie ei nih. Chu zawm thei maw? Ram pasie tak ei ni a chu, India khawm khawvel thiemna hnufuol bik ei nuom naw leiin, thlapa khawm lo kai ei tum a nih. Chandrayaan an ti a, thlapa khawm kai ei tum. Chun sikei sen khawm kai ei tum ve, Mangalyaan ei ti, mi thaw thaw ei lo thaw tum ve a nih. Mihriem hi Ei thiem thiem khawm ei thiem, ropui khawm ei ropui a nih. International Space Station an ti dam khi kei khawm kan hnik a ka tiem hlak a nih. Khi taka van boruok khawvela inthoka kilometer 408 vela khan International Space Station an ti a, khawvel rambung hrang hrang, van boruok tienga thiem pawl an inzawm khawm a, America, NASA an ti, Europe an ti, Russia an ti, Japan an ti, Canada an ti. Chuonghai inzawm khawm chun International Space Station an ti a. Khawvela inthoka kilometer 408 vela khin station an hang bawl a. Full capacity-a chu mi paruk um theina a nih. Tuhin mi pathum an um an ti a. Ei thiem bek bek van sanga. Tukhawm khin corona hripui na tawk phak lo van sang kilometer 400 vela mi pathum an um zing a nih. Khawvel hi ni khata voi 19 an invir a. Ei thiem a nih. Sikeisen khawm kai ei tum a nih. Ei ropui. Chu chau chu ni naw, ralthuom ei siem, lawng ei siem, indo sipai. Thiemna tienga inel, mobile phone, computer, doctor tieng thiemna khawm an sang em em, mihriem lung le mihriem lung khawm ei thleng thei kal hai. Thil awlsam tak ang elin ei ropui a nih. Amiruokchu hi hripui hung inleng hin chieng taka a mi suklang pek chu mihriem hi lo thiem hle inla khawm, lo ropui hle inla khawm, iengkhawm ei ni naw zie, Pathien ṭhang lo chun pil pawk el ei nih. Iengma lo ei ni zie a mi sukchieng pek a nih. Khawvel ram lien le ropuia ngaihai America dam, Italy dam, Spain dam, annawleh kumpinu ram ei ti, Great Britain hai, an tlawm rui rui a nih. Hi hri mi tak hmu thei khawm ni lo, chite hringna nei mumal khawm ni lo, corona ei ti, coronavirus a hnam khawm ei hnam ta, COVID-19 ti lem hi chu ka hnam zuol a, ti khawm ka ti pei nawh. Coronavirus an ti hi mi thiemhai ziek dan chun an hlum spherical, khawvel hi sphere an ti a, an hlum pang ni lo, serthlum inhlum ang deua inhlum a na, sphere a na. Chutaka inthok chun, zawngṭa arin ke ang deuin a hung par dawk ṭak a, a hung par dawk ṭak hai kha lallukhum ang ang a na, crown, coronet, sap ṭawngin diminutive of crown. Lallukhum te chu coronet an ti a, chutaka inthoka coronavirus, lallukhum hri. Hmar ṭawng chun lallukhum hri ni ei ti, lallukhum hlaw dingin ei ta chu. Hi lallukhum hi chu ei dit naw khawp el, ei tlan hmang seng a nih. A hming khawm ei ti pei ta nawh. Hmu thei khawm ni lo, china chin. RNA an ti a, ribonucleic acid, DNA nei lo, RNA chau. A khat khawma dam in, a khat khawma inthlapung thei lo, mihriem taksa sunga ei mura lut naw chun inthlapung thei lo a nih ti china chin. Chu hma chun ropuia, ropuia inngaihai, sikeisen kai tumhai, thlapa kai tahai, ei tlawm rui rui a nih. Donald Trump khu America an president khu, kei khawm, a campaign lai, president inthlang dinga a thuhrilhai kha ka ngai nuom hlak leiin ka ngai nasa a. Facebook-a a page, a thil ziek khawm hi ka zui ve a, ka tiem si a. A bei chu dong ve a nih. Khawro a thuhrilhai khun khawro a deng bek bek ta naw ni. Tulai lem chu a beidongin han tawk khawm a hawi lan ta. Khawvel ram ropui le hrathai khawm an tlawm rung rung a nih. Ei dawl zung, ei dawl rui rui a nih. Ropuia an ngai, ei rama khawm ei hmu hi teh. A hausa sa ropui puihai khawm an inkhar khip tho. A hausahai nek hmanin nitin fak fawm zawng lo thei loa suok ngaihai hi ei suok lem a nih. Hri nei thi naw chun phing ṭamai thi ding a ni leiin. Chuleiin ropui taka inngaihai, chapo tak ti lei teh. Pathienin varna mi pek a, chapo tak iengkim ei thuhnuoia sie theitu, sie theitua inngaihai kha ei tlawm rui rui a. Ei dawl a, hri chite mita hmu phak loa inthokin ei ṭi a, ei tlan si hui hui el a nih. Chuleiin inkhar khip ei ti, lockdown, khawvel pumin khawser ei hmang a nih. Khawvela hin tuhin mihriem tluk le dingawn sari le ti um lai, tluk le dingawn thum vang inkhar khip khawser chi hran hran ei um a, ei intawm a nih. Donald Trump chun invisible enemy ti a, ei hmelma hmu thei lo, ei hmelma hi ti a ni ngei. Hmelma hmu thei ni sien chu America damin an hang sawisak dan hi hmu nuom a um ding a nih, an bomb ei mi, an bomb mit nei hai. An sipaihaiin indo tir an ta, YouTube-a lo en naw mei ni. Hmu nuom a, hmu nuom um ding. Amiruokchu hmu thei ni lo laka inthawkin ei ṭi a, him nuomin ei tlansie a, khawvel ei tlansie a nih. Khawvel himna zawngin ei tlansie a, ei inkhar khip a, ei hmai ei tuom a, ṭawng thar thar ei ser suok, lockdown ei la hriet ngai der der lo, ei sam ngun pawl taka hung ṭhang ta. Annawleh social distancing ei la hriet ngai der der lo khawm tulai chu ei sam ngun taka thlalak ei ngir bum rawn deu le social distancing ka hmang ro, feet 3 dan beka, meter 1 le ti met beka ngir ro. Ei ṭi a nih, himna ei zawng a nih. Ropui taka inngaihai kha, hi taka inthawkin inchuk ding ei nei chu iengkhawm ei ni naw zie. Mihriem hi Pathienin ama angpuia a mi siem a ni a chu, Pathien ṭhang lo chun iengma lo ei nih. Natna hrik chite hmabula khawm iengkhawm ni lo ei nih. Khawvel ei tlansie a nih. Khawvel ei inbi a nih. Ei inkhar khip a nih. Khawser infe paw lo dingin sawrkarin dan a puong a, chuong ang chun ei um seng el a nih. Chun a makna chu hi ṭhen lem chun mi hausa natna an ni ta. An voi ei hriet lar hmasahai kha America limchang thiem actor inlar Tom Hanks an tihai dam. Ṭhangtharhaiin in hriet diem ka hriet nawh. Tom Hanks film nal tak tak a chang rawn a nih. Saving Private Ryan an tihai, Forrest Gump an tihai, acting thiem em em, Hollywood-a film star hming inthang pawl. Chuonghai dam chun an kai a. Spain hai kumpinu an lalnu Teresa, Maria Teresa. Royal family lal sungkuo laia coronavirus laia thi hmasa tak an ni tih. A hausa, a ropui, a pasie, a thlir bik nawh. Voituk khawm Reverend Doctor J L Songate-in a hril kha. Prince Charles, British kumpinu Buckingham Palace-a um ropui hausa em em khawmin an voi. Prime Minister, UK Prime Minister, Great Britain hai Prime Minister Boris Johnson khawmin an voi a nih. Ama lem kha chu thi vang a nih, ICU-a lut a nih, oxygen chen an pek a nih. Annawleh Canada hai an Prime Minister pa, a nuhmei Sophie Trudeau an ti khawm a lo invoi ve a nih. Thlir bik a nei nawh. A pasie, a harsahai nek manin, a ropui puihai hi a rawn lem amanih, a run lem amanih ti ding an um a nih. Chuleiin ei ṭi a, ropui taka inngai, thilthawthei taka inngai, khawvel sukchimit theitua inngaihai kha iengkhawm ei ni naw zie hi ei hun tawng hin a mi inchuktir a nih. Chu chu vawizan hin nang le keiin khawvel mipuihaiin hre tharin la nuom a um a nih. Pila siem, pila kir ding. Pathienin a angpuia mi siemhai chu ei nih. Amiruokchu Pathien kuta mei ti ding. Pathien chun thil iengkim a hriet leiin tuta thil tlung khawm hi a hriet bek bek a, a hung tlung hma dai khawm khan a lo hriet a. Chuleiin Pathien chun a hriet a nih. Hi taka inthawkin iem ei inchuk thei ding a ni ti chun, iengkhawm ei ni naw zie. Ropuia inngai, thilthawtheia inngaihai hi ei tlawm a nih. Pathien bo chun iengkhawm ei ni naw nih. Ei tlansie a nih. Khawvel hi ei tlansie a nih. Ei rengin ei tlansie a nih. Lo insuk pachanga, lo suk inawm khoa, lo intihuoi deu an um el thei, amiruokchu khawvel hi ei tlansie a nih. A dawt nawk ei hril nuom chu hun khir, hun ṭium a um chu ei nih. Indik deuin, tuta ei thupui hril le khan an zawm pei a nih. Pangngai chu ei aw naw nih. Ei ṭi a nih. Hun thlaphang huna um ei nih. A bikin India hmarsak ei hriet chieng a, Mizoram dam, Assam dam, Manipur khawm India sawrkarin lockdown a hung puong a, ni 24 March khan. Ei khuo seng tlangrama hai khawm indaidanna bang ei siem a, mi hung an tei ta. Tuiṭhaphai lai khawm kan lo thaw nasa, Sielmat khawm kan khuo lutna popo deu thaw kan dang vawng a nih. Keini chau kan ni naw, khaw dang hai khawm an indang ve vawng. Tlangram tienga hai khawm ei lo hmu a, milim ei lo hmu vawng a nih. Mizoram tieng, Assam tieng. Him ei nuom a nih. Iem a na him ei nuomna san? Thi ei ṭi a nih. Dik taka hrilin, hi hri chite An thokin insanhim ei nuom leiin. Ei hmu thei si naw. Ei inhumhim thei dan dinga ei ngai. Ei him thei dan dinga ei ngai. Indaidanna khuo le khuo kar ei lo indai chu nih. Keini Tuiṭhaphai lem chu kan SP an hung a, police le an hung ṭhiek pek vong a, kawng khata a remchang khawp el kha lo thaw zing inla chu mani le mani ei inrek hlum el ding a ni khawtin, fak ding hung ta naw nga ta, hme ding dawn ding hung ta naw nga ta, mani le mani inrek hlum el ding a nih. Kha le khan ei himna ding ei zawng khawm kha ei ta dinga ṭha naw ni thei. Chuleiin hun thlaphang um taka, hun ṭi um tak a um chu ei nih, hun pangngai lo a, indik deu a hrilin. Ni danga ei boruok tawng ngai lo. Ni danga ei thil hmasawn ngai lo. Thil thar ei tuok a. Chuleiin ei chi aia, tu lem hman hin chu Pathien zarin ngai nei nei nawk deu ta a. Ngai ei aw nawk deu hman an ta. A kar khatna lem kha chu paralyze an ti ang elin, a zeng ang elin, ei khawtlang nun kha um a nih. A ngaina khawm ei hriet naw nih. Ei lungril khawm a ngawng zo a nih, kei um ka ti. Midang le khawm kan holim hlak, phone a dam vawisun khan Pu Rosung le khawm kan hril a. Ei lungril hi a ngawng ang deu a um a nih. Ei lungril kha a ṭuo han nawna um a nih. Amiruokchu thil mak a ni nawh. Mihriem pangngai dan a nih. Ṭi huna ṭina chang hre lo chu mihriem an ni nawh. Upahaiin thla thar hre sek mi an ti ang khan el. Hun ṭi um, hun thlaphang um tak ei um a, ei bei chu dawng a. Chuleiin inthlamuongna ding ei zawng a nih, inthlamuongna ding ei dap a nih. Ei humhimna ding, ei inhumhimna ding ei zawng a nih. Khawlam inhumhimna um a ta, khawlam thlamuongna um a ta, ti chu vawizana ei hril nuom tak, vawizana ka hril nuom tak, vawizana ei thupui tak chu nih. Hieng hun ṭi um ei tawng mek a hin, hieng hun harsat hun ei tawng mek a hin, ei hun tawng ngai lo, hun mak ei tawng hun a hin, khawvel ei tlansiet hun, hri ṭi leia ei tlansiet hun a hin, khawlam thlamuongna um a ta, khawlam muongna le himna um a ta, ti chu vawizana ei hril nuom tak a na. Chu chu ei Pathien thu tiem kha nih, Johan bung 16 chang 33-a. Hieng thu hi in kuoma ka hril a nih. Keima in thlamuongna dingin khawvela hin rinumin in um hlak. Nisienlakhawm thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka hne ta. Khawvela hin rinumin in um hlak. Nisienlakhawm thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka hne ta. Chu chu ei ditna lai bek bek a nih. Hi khawvela hin rinum ti hi sap ṭawnga chu persecuted, hi khawvela hin suknawmna tin, sukdudain, sawisakin in um hlak. Amiruokchu thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka hne ta. Ei Lalpa Isu Kristan a zirtir a, inchuktirhai kuoma hril a nih. Khawvel ka hne ta, thlamuong takin um ro. Thlamuong ro ti hi nuom el a inti thei a ni naw nih. Dar ben thek ben a inthlamuong el thei a ni naw nih. Corona go, go, corona tia hla inzawt a inthlamuong el thei a ni naw nih. Bomb a tin si ta inthlamuong el thei a ni naw nih. Iem a na ei Lalpa Isu Kristan thlamuongna dinga tina san chu, a mi thlamuong theina san chu iem a na, keiin khawvel ka hne ta nih. Isu Krista hringnun kha ei en a, a pieng a inthoka a rawngbawl, a thi a tho nawk chen khan khawvel a hnena ei hmu nih. Cross-a thi a tho nawk kha a vawrtawp, a siruk lakna a nih a. Amiruokchu khawvel hnetu nina chu a rawngbawlna a inthok khan sui thei zar zarin a um a. A thi a, a tho nawk kha a vawrtawp a nih. Tuta Isu Krista tho nawkna ni, Pathien ni, Easter Sunday khan, Bible ka tiem a, Chanchin Ṭha Mathai, Marka, Luka, Johana hai ka tiem a, bik takin Isu Krista a tho nawk huna a inchuktirhai kuoma thuhril kha a bik takin Luka le Johana ziek a nih. Isu Krista kha a tho nawk hnunga inchuktirhai kuoma an lar pha a hril hmasa tak chu, in chunga thlamuongna um raw se. Johan bung 19, Johan bung 20 lem khan chu voi thum inhnai deuin a hril a nih, bung 20, chang 19, chang 21, chang 26 hai khan an hmu zatin, in chunga thlamuongna um raw se, in chunga thlamuongna um raw se, in chunga thlamuongna um raw se, a ti hlak a nih. Ei Pathien thuin van khup hnuoia thil tum tinreng ta dingin hun a um a nih, tu hi. Ringtuhai khawm Isu Krista-a ei inthlamuong hun a nih, Isu Krista-a ei inthlamuong hun a nih. Johan bung 20 ei tiem chun, Zirtirhai chu ni saria ni hmasa tak zan tieng chun inchuktirhai chu Judahai ṭi leiin pindan sunga an inkhar khum a, Isu Krista an kuoma a hung inlar a. Chutaka a ṭawngbau hmasa tak chu, "In chunga thlamuongna um raw se," ka dit bek bek. Inchuktirhai kuoma chun a kut le ke serhai an entir a. Chuongchun inchuktirhai chu an lawm bek bek a, chun an kuoma, "In chunga thlamuongna um raw se," a ti nawk a nih. Chu zoa, chu hnunga ni riet ni hnunga chun Isu Krista an kuoma a hung inlar nawk a, a ti a, "In chunga thlamuongna um raw se." Mi i chunga thlamuongna um raw se ti hi nuom ela zuk ti thei a ni nawh. Thlamuong theitu ngirhmuna mi a ngir naw chun i thlamuongin um rawh ei inti thei naw nih. Mihriem le mihriemin thlamuong chu ṭawngbau kuruok el, a hlawsam el, khel el a nih. Amiruokchu ei Lalpa Isu Krista chu khawvel hnetu a ni tak leiin, "Thlamuongin um ro, keiin khawvel ka hne ta," ti nih. Khawvel a hnena chu a rawngbawlna ei en a, Isu Krista rawngbawlna ei en chun, Bible thiemhai chun hieng hin an ti nih. Pathien lalram hrim thlan lang a nih, vanram hrim thlan lang a nih. Mitdel a hmu le sukdam, damnaw hmu le sukdam, naset a hmu le an na kawr a sukdam, phar a hmu le sukthieng, ṭawng thei lo a hmu le an ṭawngtir thei. Nuhmei thi put an tuokpui le sukdam. Khawvelin harsa thil thei lo a ti po po kha Pathien hmaa chun an tlawm pei a nih, a hne pei a nih. Nuoia khawm a tlawm. Khawhrin thieng naw a hmu le a hnawt dawk pei. Chu chu khawvel hnetu nina a nih. Khawvelin thil thei lo, thil harsa, khawvelin ei ṭi, khawvelin ei buoipuihai an tuokpui pha pha le a. Ka pa khawm khan a hril hlak a, sap ṭawng khawmin ka tiem a. D. L. Moody khan hieng hin a ti nih. Voi khat chu mithi ina thuhril ding ruotin kan singsa a. Ei Lalpa Isu Kristan mithi hi iengtin am a vui a, mithi ina iengtin am a vui a ti hre nuomin chanchin ṭhahai hi ka tiem a, a ti nih. Chanchin Ṭha palihai hi ka tiem a. Isu Kristan mithi voi khat khawm a vui der nawh. Mithi an tuokpui zatin a kei tho zie, a ti nih. Chu chu ni chu khawvel hnetu ei nghatna ding chu. Jaira naunu khawm a thi ta hnung, a ina pan laiin inkhawm hotu hung a, inchuktirtu sukbuoi nuom ta naw rawh, i nau a thi ta nih, a hung ti nih. A bengvar lai bung bengvar ang tak a nih. Amiruokchu ei Lalpa Isu Kristan khawm, ṭi naw rawh, ring el rawh, a ta. Jaira naunu thi ta chu, Talitha, Talitha kumi, bawinu tho rawh ka ti che, tia awlsam takin a kei tho el. Nain khuoa, Luka bung 7 ei hmu nih. Nain khuoa zuk lutin kulkawla mithi hlangin an hung zawn a. A nau pasal neisun a nih, hmeithai a nau pasal neisun a nih, Lalpa Isu Kristan a lunginsiet bek bek a, ṭap naw rawh. Tlangval, tho rawh ka ti che, ta hung suok el. A tawpna taka Johan bung 11 a ropui em em a nih. Lazar a kei thona thu. Lazar thlan ko hmain thu ropui tak a hril a nih. I am the resurrection and the life. Kei hi thonawkna le hringna chu ka nih. Kei hi thonawkna le hringna chu ka nih. Tukhawm a mi ring taphot chu thi sienla khawm hring zing a tih. Hieng ang ti thei tukhawm ei um nawh. Isu Krista Pathien Naupa chau a nih. Kei hi thonawkna le hringna chu ka nih. Tukhawm a mi ring chu thi sienla khawm hring zing a tih. Chu chu khawvel hnetu ei nei leiin ei thlamuong a nih. Khu chu ni chu khawvel hnena ei ti chu. Krista naw khawvel hnetu dang an um naw nih. Mihriem ta ding chun thina hi a tawpna a na, ei Lalpa Isu Krista ta ding chun an ṭanna chau a nih. A zuorpuinu Mari lem chun, Lalpa, a zalna ni li ni tang a tih. A zalna ni li ni ta, thu tang a tih, a zalna khawm ni tang, a zalna khawm ni li ni ta ti nih. Ei Lalpa Isu Kristan a ti am, i ring chun Pathien ropuizie hmung i tih ka ti naw che am a nih. I ring chun Pathien ropuizie hmung i tih ka ti naw che am a nih. Lazar hung suok rawh. A thlan puon le hung suok el. ICU a inthoka hung suok a ni nawh. Thlan khura ni li zal ta kha. Ṭawngbau pakhatin, Lazar hung suok rawh, a ti a, hung suok el a nih. Chu chu ei nei leiin ei thlamuong a nih. Dar ben thek am a nih. Thleng dar vuok ri a inthlamuong thei a ni nawh. Yoga thaw a inthlamuong thei a ni nawh. Corona fe rawh tia inthlamuong thei a ni nawh. Lazar hung suok rawh. Bawinu tho rawh ka ti che, tlangval tho rawh. Hnuoi le van Lalpa, thina hnetu ringtuhai ei ni leiin, ei thlamuong ding a nih. Chu chu pa chun a nih, in chunga thlamuongna um raw se. Inchuktirhai khom kha, Isu Krista thi zo khan an thla a muong naw nih, an ṭi nih. Judahai an ṭi nih, an inkhar khip a nih, an in lockdown a nih. Amiruokchu a thlamuong a nih, in chunga thlamuongna um raw se. Kei hin khawvel ka hne ta, a ti nih. Chu chu ringtuhai ni leiin a ropui em em a. Khawvel hi hri ṭin tlan si sien khom, hri hnetu Lalpa ei nei a. Pharhai sukthieng theitu Lalpa Isu Krista ei nei a. Mitdelhai inmengtir theitu Lalpa Isu Krista ei nei a. Ṭawng thei nawhai inṭawngtir theitu Lalpa Isu Krista ei nei a. Thi put sukdam theitu, mithi khei tho theitu. Ama ngei khom thina hne ta lo a, thiem changa tho nawk Lalpa Isu Krista ei nei leiin ei thlamuong bek bek a nih. Chu chu nih ama vekin, hi khawvela hin rinum in um hlak, rinum nai tuok a nih, sukdudana chi khat harsatna hri a inthokin persecution. Mihriema inthok chu ni loin, hripuia inthokin harsatna, mangangna, lungngaina ei tuok a nih, amiruokchu Lalpa Isu Krista chun iengtin am a ti a, thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka hne ta nih, a ti nih, a ropui em em a nih. Khawvel hnetu Krista ei nei hi a ropui em em a, Johan thawnkhat bung 5 chun, Pathien i nei taphot chun khawvel a hne pei si a, hi hi khawvel hnena ngamna chu a nih. Ei ringna hi. Isu hi Pathien Naupa a nih ti ringtu chau naw chun tuin am khawvel a hne hlak a. Isu Krista chun khawvel hmaa ngir ngamna ding ei nei naw nih. Ṭhangsan ding ei nei naw nih. Chuleiin Isu Krista ei inhumhimna kulbung, ei inhumhimna kulpui a nih. Pathien chu ei inhumhimna le ei hratna, lunginzing laia ṭhangpui vartu hnai zing a nih ti nih. Chuleiin thlamuong a um em em a nih. Tlanghai chu hung insawnin, tuifinriet dai hung sawn hai sien khom, ṭi naw ngei ei tiu, Sam 46 in, God is our refuge and strength, ever present help in trouble. Pathien chu ei inhumhimna le ei hratna, lunginzing laia ṭhangpui vartu hnai zing, thina hnetu Lalpa Isu Krista ei nei leiin ei thlamuong a nih. Inthlamuong hun a nih a. Thu kawrawng thu khela inthlamuong ni loin, Pathien thu, Lalpa Isu Krista thu taksaa hung inchang, thina hnetu ei Lalpa thu hin ei inthlamuong a nih. A tawp taka dingin, hieng huna hin ringtuhai iengtin am um ei ta? Zawna pakhat. Khawvelin harsatna tuok hin iengtin am um ei ta? Chu chu poimaw tak ei la zuk ngaituo ding tawite a, ei la zuk ngaituo tlang ding ni raw se. Harsatna ei tuok a nih. Iengtin am ringtuhai um ei ta? Ei hmangaina, ei inhmangaizie suklang hun a nih. Dan sawm peka chun, nang le nang inhmangai angin i venghai hmangai rawh a ti nih. Ei venghai hmangai hun a nih. Ei hmangaina a taka inlangtir hun a nih. Nauhai, thu chauin inhmangai naw unla, lei chauin inhmangai bawk naw ngei tiu. Thilthaw le ti takzetin ni lem raw se. Johan thawnkhat bung 3 chang 18 lai ti zawm nawk ei tih. Nauhai, thu chauin inhmangai naw unla, lei chauin inhmangai naw unla, nisienlakhawm ti takzetin, ti takzetin, thilthaw le ti takzetin, ei ditna lai tak, thilthaw le ti takzetin inhmangai lem ei tiu. Bau chauha inhmangai a awlsam, a thu chauha inhmangai a awlsam. Amiruokchu taka inhmangaina chu iem a ni a, thilthawna suklang ding a nih. Chuleiin ei ram khawm March ni 24-a inthawk khan lockdown ei hmang a, suok thei ta lo, sinthaw thei ta lo, fak fawm zawng, dawrkai nitin sinthaw, ei sinthawna popo a chat a nih. Harsa tak tak ei um ding an ta, ei tuolbawmhai, sungin sam ṭep khawm an lo um el thei ta. Harsatna hi, mani harsatna hi hril a mai mawk thlak a nih. Chuleiin tu hi ringtu ei ni a taka suklang hun a nih. A thu chauha inhmangai loin, lei chauha inhmangai loin, thilthaw le ti takzetin ni lem raw se. Chuleiin ei hmangaina hi ei unauhai, ei pansak, ei panthlang ṭhangpuinain hmang ei tiu, thilthaw thaw ei tiu. Hi hun harsa hin chatuon a dai naw a nih. A dai naw ding a nih. A la inkieng hun a um ding a nih. Hi hripui hi a bo hun a la um ding a nih. Pathien zarin a la inkieng ngei ngei ding a nih. Tuta lungngaina sumpui, hi hripui leia a mi chimna hi a bo hun a la um ding a nih. Hlimna ni eng a la inlang ding a nih. Chu pha chun E, khang lai huna khang anga ka hmangaina ka va suklang kha ka va lawm de. Ka tuolbawm harsa, Pathien thu ang taka ka hmangaina taka ka suklang thei kha ka va lawm de, ei ti theina dingin tu hi remchanga lain ei hmangainahai, kohranhai, Isu Krista zara unauhai, ei pansak, ei panthlanghai, ṭhangpui ngaihai ṭhangpui ei tiu. Chu chu Christian response. Kristienhai hi hripuia ei thaw dan ding poimaw tak Pathienin a mi inchuktir ei hmu a nih. Chuong a ni leiin hun khir tak ei tuok mek lai hin, hun harsa, hripui inleng ei tuok a, khawvel a tlansie, ei inkhar khip lai hin, khawvel hnetu Lalpa Isu Krista um a, thina hnetu Lalpa Isu Krista um a, ṭi ding ni naw ni. Mithi ni li lai thlana zal ta khawm hung suok rawh tia hung suok theitu, suol le thina hnetu ei Lalpa Isu Krista en zing ei ta. Hebrai ziekin Isu Krista ei ringna siemtu le sukfamkimtu tieng chu en zingin kal pen ei ta. Hi hripui hi Pathienin mi la hlip kieng pek a ta. Tuta harsat hunhai hi tuifar khat le thingher khat thir hmusit um tinreng vanram suma inchan theina ti ang elin ei hla siemtu Pu Thangngurin ei thil neihai pasie lamhai kuoma hleng ei ta. Hi hun khir ei tawk pha le, e, lawm a va um de, Pathienin a mi ṭhuoi suok an ta. Khang huna khan ringum takin Pathien duhawm ka lo zawm a nih tia lawmthu ei hril theina dingin ei hmangaina hi takin suklang ei tiu. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina le malsawmna nei hun ei khar ding a nih. Zangaina sip mi hmangaitu Pa Pathien, sandamtu Lalpa Isu Krista, ei mi pek leiin lawmthu kan hril che a. Kan Lalpa Isu Krista chun suolna le thina mi hne pek ta leiin lawmthu kan hril che a. Kan thutiem angin hi khawvela hin rinumin in um hlak, nisienlakhawm keiin thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka hne ta tia. Khawvel hnetu Lalpa Isu Krista kan nei che leiin i kuoma lawmthu kan hril che a. Khawvel hripui ṭi leia a tlansiet lai hin Pa, chatuon lungpui Krista kan nei a nih, inhnemna a nih, kan inhumhimna kulbing a nih ti hi kan renga chunga tharin mi hril dingin kan lungrila kan ngen che a nih. Pa Pathien, Krista kan nei tia mawlhuoi thaw ding tina ni naw. Amiruokchu nangma iengkim chunga thuneitu i nih. Hnuoi le chuleiin tuta khawvel thil tlung khawm hi i hriet vawng a nih ti hi kan inhnemna ni sien la. Nangman hi hri laka mi hum ding le Krista sandamtu mi pek hi kan hlimna, kan lawmna ni rawp thei dingin nangman mi ṭhangpui dingin kan hni che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le keiṭhuoina ditum tak chu ei renga chunga a tharin hung tlung pei raw se. Amen.